This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. National Housing Authority distribuye ayuda financial con mga víctima de calamidad aquí na ciudad. Barangay Council de Labuan taas manera para prevenir suceso de quema na di ila lugar. National Housing Authority asegura el bueno calidad del mga casa ta construir. 39 degrees Celsius heat index ya registra ayer na ciudad. Ciudad ta prepara para el ZIPRA 2024. Este porción ta lleva con ustedes el BudgetWise. I love BudgetWise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas, querido oyentes de la ciudad. Yo soy Albert Luna y este el Dateline Zamboanga. El National Housing Authority o NHA ya distribuye ayuda financial na mga biktima de kalamidad aquí na ciudad. Aquí el report ni Marifi Tamayo. Total de 150 mga familia el suerte recibí con el 10,000 de peso ayuda financial estaba na National Housing Authority este día abril 12. El NHA man release fondo de 1,540,000 de peso para el dalida de este ayuda financial. Bajo este na Emergency Housing Assistance Program o EHAP del NHA donde tadale ayuda con magaya kada víctima de calamidad igual el quema. Parte lang este del total de 729 mga recipientes del IHAP desde el Distrito 1 y Distrito 2 aquí na ciudad. Yo conducí con la distribución de la asistencia financial na Labuan Central School que encabeza mismo el General Manager del NHA si Joe Bentay. Nandito po ang National Housing Authority sa aming programang Emergency Housing Assistance Program. Ngayong araw binibigyan po natin sila ng ayudang worth 10,000 pesos per family para sa mga nasunugan po sa iba't ibang barangay, especially po doon sa mga nasunugan po sa barangay Labuan noong Easter Sunday. Junto con tay el su esposa si Katrina Rey Cochua, quien uno también del alegre na suporta y atención que tadale ahora el gobierno nacional bajo na administración del presidente Ferdinand Marcos Hijo aquí na ciudad de Zamboanga na aspeto de maga-ayuda. Según con Chua, como un residente del Distrito 1 aquí na ciudad de Zamboanga, alegre él con la atención que tadale el gobierno nacional aquí na ciudad. El Zamboanga ben apiki na mi corazón, siendo aquioya en granda y hasta ahora aquiota queda. Ya puede yo mira si kilaya ya queda progresivo el de aton ciudad y kilaya ya con este ya tupa el mga calamidad que tapabragad mi corazón. Por eso, ta ayuda el NHA por medio de Emergency Housing Assistance Program o EHAP. Objeto de amon para manda levanta con ustedes desde el diferentes calamidad que tatupa na di aton ciudad. Pakikita ahora para dale el ayuda financial con el mga pamilya bien afectado con ese mga tragedia. Este quiere dale el de aton presidente Ferdinand Bongbong Marcos para dale en buenamente busca la vida con el mga zamboangueños por medio de este ayuda financial. El 150 mga recipientes de este ayuda amo mga víctima de quema desde el mga barrio de Labuan, Kampong Islam, Canelar, Pasonanca, Calarian, Malagutay, Tumaga, Kabatangan, Kapisan, San Roque, San Osigusu, Recodo y Baliwasan. Según kuntay, alegre ele que ta puede dale ayuda el NHA kanila. Pero ojalá según que no hay más el quien cada víctima del mga calamidad y otros pa mga disastro. Ito po ay quick response lang po namin sa National Housing Authority na mabigyan ng ayuda ang ating mga biktima ng lindol, sunog, baha at iba pang sakuna. Pero po gusto po natin sana hindi na po maulit susunod to. So kagaya po ng utos sa ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr., gusto po natin ilipat sa mas ligtas at mas komportableng tahanan ng ating mga kababayan para hindi na po sila nangangamba. Yung mga nakatira po sa estero, mga nakatira po sa tabing dagat, at yung mga prone po sa mga fire areas. Presente también durante el distribución del ayuda el alcalde del Ciudad John Dalipe. Y expresa gratitud si Dalipe ng gobyerno nacional por el ayuda que pirmi ta alcanza na Ciudad de Zamboanga. Asegun con Dalipe, pirmi trabaja junto el gobierno local na NHA para el ventaja del sumaga constituentes. In behalf of the city government of Zamboanga, ta rindi kami miles de gracias con el NHA under General Manager Joven Tai por este ayuda con el diato mga víctima ya queda de incendio de quema. So you will be receiving 10,000 pesos. So muchas gracias gayot con el NHA and kun Sir GM Joven Tai kun este ayuda. Ojalá hindi sila man sawa ayuda si Chen ng mga kalamidad. Igual tabla ele, hindi kita kere Chen ng mga kema. Pero taksi sila pirmi para ayuda. Ay no Chen ng mga victims del Barangay Labuan, Baliwasan, y otro pas mga barangay. And rest assured, NHA and Sir Joven, rest assured that the city government of Zamboanga taki pirmi para man work in hand kun el diaton National Housing Authority. Presente también na distribución del ayuda el magabarrio oficiales de Labuan, que ta encabeza el di ila kapitan si Ron Carlos Maravilla, maga oficiales del NHA Zamboanga, y na región y otros pa. Esperanzao ay tene pa otro schedule el NHA para el distribución del ayuda financial con otro pa maga recipientes bajo na Emergency Housing Assistance Program. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Ya habla el barrio Capitán de Labuan, Ron Carlo Maravilla, que ta conduci ahora el Lila Barangay Council y Bombero Information Campaign na mga vivientes acerca mga manera para prevenir incidente de quema na Lila Barangay. Asigun con ele, resyo ocurri mga incidente de quema na Lila Barrio, ita resulta sa grande destrozo. Del mas reciente quema y ocurri el Lila Barrio amo del marzo 31. Ya principia según el fuego na faulty charger, pero ya queda este grande por causa na hecho light materials el mga casa lugar. Ichen cuantos mga dueño del casa y ya quema, chen stocks de crudo razón si porque más pronto ya queda grande el fuego. Usa según este crudo el mga pescador na di ila mga pesca. El Council Ara, yan tap kami na BFP to conduct a information campaign on how to prevent fires gani, no, na para ohala na sunod sabi sila ko sa ase ko sa mga bawal kaya sigun na report it all started with a faulty charger. So amo ya kema since light materials then yat siguro ya tupaya na gasolina stock dila, so mas ya aumenta, no. So actually ara ya si LBFP dila, no. So na BFP de Labuan, I am very thankful for your supportive actions, no, ta action na gayod para man prevent pa mga fires in the future. El National Housing Authority ya asegura el bueno calidad del mga casa ta construir sila este mga tiempo. Otra vez tabira si Marifi Tamayo para el su report. Ya asegura el General Manager del National Housing Authority na país, Joven Tai, que bueno el calidad del mga casa que taase aura el NHA. Asegun kun Tai, el asegura ele que bueno el calidad del mga casa taase el NHA, mientras ele el ta esta General Manager del agencia. Sita acorda kada centro de controversia, el mga casa ya hace el NHA para del mga kada víctima iya perde casa durante el Zamboanga Siege del año 2013, siendo substandard según cuantos de este mga casa kaya manda construir el NHA baho na proyekto Z3R. Asegun kuntay, baho na disuliderato, hindi mas este ay sucede otra vez. In coordination po with the Zamboanga City LGU, meron din po tayong groundbreaking para sa mga ISF families natin dito sa Zamboanga City. Ito po sa Barangay Talisayan. Taki na ciudad este día si Tay para encabeza con el distribución del 10,000 de peso asistencia financial del NHA con 154 mga familia desde el diferentes barrio quien queda víctima y perde casa por causa na incidente de quema. Y al mismo tiempo, ya encabeza también si Tay con el groundbreaking ceremony del housing project del NHA allí na Sikat Talisayan, barrio de Talisayan na Costa Oeste. Asegun con Tay, target di ila para ase levanta 1,000 magakasa allí na Talisayan. Pero inicialmente, el principia sila na 130 maga unit. El maga quien puede beneficia con este housing project amo el informal settlers families. El NHA según el manda ase con el magakasa, pero el gobierno local amo el ayman assess con el maga informal settlers families quien puede cualifica na programa. Ang initial po natin is 130 units po. Pero may phase 1, phase 2, phase 3. So ang gusto po natin, hopefully maagawa po tayo ng mga 1,000 pabahay po dito sa Zamboanga City. Ang priority po natin ay mga informal settler families. Pero with regards po sa mga beneficiaryo, in coordination po tayo with the Zamboanga City LGU. So sila po ang magve-vet and mag-validate ng mga tamang beneficiaryo. Kami naman po sa national government, sa National Housing Authority, ang ano po namin is the construction and the turnover of the housing units. Asegun con Tay, el orden con ela del presidente del país Ferdinand Marcos Hijo amo para producir casa con mga Pilipino quien no hay mga casa y pone kanila na mas komportable casa y lejos na mga danger zone. Y habla si Tay, precura ele tene casa el mga no hay casa antes pa man acaba su término como el general manager del NHA. Susubukan natin, and nangako po ako na bago po matapos ang term ko, bibigyan po natin ng pabahay at inilikas po natin ang lahat ng mga nakatira po sa mga mapanganib na lugar. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Mediante el fuerte ulan ayer aga y maes cura na tiempo na ciudad. Ya puede siempre registrar el Pag-asa Zamboanga con el 39 degrees heat index para con la ciudad. Este segundo con todo bajo temperatura na ciudad ya registra esta semana solamente que posible subir este día. Poco más cura también el tiempo este durante aga, pero na sábado y domingo el subir según este na 41 degrees. Continúa a preparar el gobierno local con el conducta del Zamboanga Peninsula Regional Athletic Association Qualifying Meet aquí na ciudad de Zamboanga. Recientemente, ya inspecciona el maga concern oficina encargado na preparación del ZIPRA con el maga escuela que el sirvi como maga billeting venues durante el sports activity. Incluido na la inspección el estado del maga classrooms, el maga escuela, supply de agua y corriente, el maga excusado también otro más. 9 maga escuela el de público na 7 km radius el sirvi como maga billeting venues. Más de 8,000 también atleta desde el 8 maga delegación el compete na más de 25 diferentes deportes durante el ZIPRA. El conduce con este en abril 21 hasta na 27. El siguiente na maga noticias. DepEd incluía na guidelines el efecto del heat index na maga escuela. Bill de agua bien grande maskin water rationing. Maga tumaga hindi siyempre libraw na posible avenida. Necesita aumento investor na negosyo de poultry na syudad. Agua ta continua distribuhi maga concerne persona. Este y otras noticias, el sigue después del cuantos aviso. Budget-Wise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! It's Dunkin' Coffee time! With a hyphen. Nothing like talking. Good morning. Can I take your order? Can I check about na? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung Barkada Madness, saka dalawang bestseller nila. Okay po. Super combo. Isang ice coffee ice. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Iabot ang iyong kamay kung may pagkakataon, kung tulong-tulong tayo, lahat makaaahon. Di ka nag-iisa kay Ninong, lagi kang may kasama. Kapit bisig lamang panalo ka. Proyektong para sa lahat, handog sa bawat probinsya. Pangarap at pag-asa, kung sama-sama'y makakaya. Sa Diyos manalig ka, kay Manuel makaaasa. Kapit bisig lang, panalo ka. Ikaw, ako, lahat tayo, kayang-kaya ipanalo. Kung dadamay bawat isa, ikaw, ako, gaganda itong ating buhay. Pagtutulungan, pagmamahalan, yan ang ating kailangan. Sa buhay aangat, winner tayo lahat. Lahat tayo ay posibleng may magawa. Kung magtutulungan, lahat may mapapala. Ikaw, ko, lahat tayo, kayang-kaya ipanalo. Kung dadamay bawat isa, ikaw, ako, gaganda itong ating buhay. Pagtutulungan, pagmamahalan, iyan ang ating kailangan. Sa buhay aangat, winner tayo lahat. Eto na, my best role yet, ang maging mommy. Nung na-experience ko ang hair fall, I switched to Moringa O2. With vitamins and nutrients from natural oils, it helped my hair become strong, thick, and with less hair fall. Moringa O2. My choice for less lagas, breakage, and dandruff. Can't get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. It's Dunkin' Coffee time! Cool with an Nothing like Dunkin'! Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hace con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El Departamento de Edukasyon na Syudad ta inkluhiya na dila guidelines el efekto del heat index na mag-eskwela. Takil report ni Marites Espartero. El Departamento de Educación o DepEd Division Office ta sigue siyempre asegun con el orden del DepEd número 37, donde cada vez en cuando tiene mga problema relatado na sitwasyon. El mga alternative delivery modes y otros pa mga mejoras de intervención y otros pa mga manera kita implementar ng mga eskwela un kontestasyon este tagiya ng mga eskwela acerca na suspensión del mga klase. Si por ejemplo ta tiene asegun mga natural disastro, power outages y otros mga kalamidad. Antes pa asegun ta deklara el alcalde suspensión con el mga klase por causa con el alto calor ta experiencia este machempo. El agencia según tiene directiva na mga escuela, si cosa debe hacer siguiendo y aprender también todo durante el tiempo de pandemia. So mga alternative delivery modes y otro pa mga intervention na measures el DepEd or el mga eskwela kita implementa, es un response, no, guiding us for some for the cancellation of or suspension of classes and work in schools and in the event of natural disasters, power outages, ese mga interruptions and other calamities. So desde que antes pa el declara el diaton mayor on the suspension, keri kita menciona, iman highlight, no, suspension of face-to-face and on-site classes. Si Elicano yung menciona preparao el agencia distribuir mga modules entre caso el tiene declaración que ta resulta dentro de este mga kalamidad kay hindi asegunt anda lejos el sitwasyon na pandemya. I-aprende kita during pandemic, kay aprende kita that learning shall take place and continue siyempre despite of the challenges, kalamidad kita ta eksperyensya. So ready el diaton mga module para distribuhi en tal caso tiene deklarasyon or kita resulta, no, dentro de este mga kalamidad. Tiene asegun mga eskwela na syudad el ta implementa mga klase half day o hasta mediodía lang por causa con el alto temperatura este mga tiempo. El Department of Education ta hace todo el esfuerzo acerca del diaton disaster risk reduction management. Kaya ta incluye ta sigya kita na tiempo, como se llama weather. So ta sige kita cosa el forecast. So si cuánto el heat index este día, cuánto el heat index de la semana que viene. So ese mga konsiderasyon. Pero tiene kita mga konsiderasyon y mga issues and concern que debe considera na acerca del suspension del face-to-face or on-site. Tiene kita mamtes mga eskwela kita implementa half-day session, especialmente con aquellos mga eskwela kita tiene ta experiencia more than 40 to 50 el learners inside the classroom. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Cuantos del mga customer del Zamboanga City Water District alta espanta sigun por causa mediante taman rasyon agua y manada vez. No hay pa agua na gripo pero alto el bill ta imbya kanila. Sigun ko na acting general manager del Water District si Reynaldo Cabilin, kita sucede este magansira sitwasyon, siya tiene maga sitwasyon, maga customer ta deha di la gripo abierto lang por causa ta antisipa que tiene sale agua maskin nuay na schedule. Pero aire sigun ta sale itabira el metro di ila. Pwede lang sigun ko rin sekurihi iandalan na opisina para o na opisina di ila para aregla. Maga residentes de Tumaga hindi pa siyempre opisyales de Tumaga hindi pa siyempre libraw na posible avenida asigun ko na di ila Barrio Kapitan. Takiel report. Ta-expresa pa siyempre linga sa el Kapitan del Barrio de Tumaga, Kapitan Jacqueline Lim, acerca la sitwasyon del su barangay en tal caso entra el tiempo y ulan. Na entrevista con ele ayer aga, ele confirma que tiene pa siyempre maga porsyon del maga río, quien ya quebra del maga pasaw mal tiempo, el hindi pa completamente, ya pare compone, como el lugar al nasitio Caridad, que bien bajo, ya queda el riprap por causa con el magagamput, que hasta ahora no hay parekita el gobierno local. Kampante at duke, hindi yaman abinida ng barangay. Hindi pa gayot. Kay hindi kat entero, el pedazo ng kel onde yakay, alya onde el tierra madre, so el going para na Caridad, bagong silang, may pagindalya el komponida. Sino'y pagayot, may pa pwede prinsipya. Alya parang sila anaya, yaman una ko na kel onde ang timpa, kay tiene kel kasa alya, yan priority alya una, ate pati el drainage la kel yakay, por eso alya sila kompone una. El going down, no ay pa pwede. Sentido aseguró oficiales del barangay Tumaga, siendo tiene que pasar el Disaster Summit y cuanto veces sa kanila, yan na bisita el mga ahensya de gobyerno para retrata y inspeksyon ng mga vulnerable lugar. Pero ta aparece según, hasta ahora no hay pa kanila ginda el dredging, maskin que puede pasar mga truck abajo y río, siendo bien seco este tiempo. Para ver el agua ginda para allá, aquí anay todo kanamon. So si hindi kat kanamon tali atensyon, igualan siyempre. Ay, igual lang, habla kita, ay ebakwa lang at kami siyempre. Ang tinasitwasyon kay may pamanggayot, si habla tu de verasan ta sinotro barangay, pero natumaga, no ay pagayot. Ohala, el de atong gobyerno lokal, na pwede kami dali presiso o atensyon para kinabarangay Tumaga, para hindi na kita habla espera pagayot na tiene también sucede igual del otro. Ta prinsipya pa lang también sigun, entra kanila maga el construcción del mega dike na Tumaga. Desde el Pasunangka, kita dale poco alivio kanila. Problema también tapen sa aura el oficiales del Tumaga, siendo hasta aura. No hay pa siyempre sila evacuation area, kita pwede era usa en tal caso man avenida na tiempo de la niña. Taman encourage el presidente del Zamboanga City Hog and Poultry Raisers Association kulan mga negosyante para man-invest con el tunnel ventilated poultry farm. Siendo grande el capital de necesidad con este 20 para 25 millones de pesos, pero después al 5 años grande asegura el return of investment o ROI con el proyecto. Asigun con Eric Harina, el dale también asigun este eficiente producción basta en buenamente lang el manejada con este. More or less for a 35,000 birds investment for a tunnel ventilated prefab farm. That is a 20 to 25 million for, grande gali, no? For that. But no, ROI, no, with the technology, it will give you an efficient, no, production, and it will give you an ROI of less than 5 years. Basta buena mental management dito yo, bueno production kay prefab man se. Sí. Agua ta continua distribuir ng mga konsyerne persona na mga konsyerne persona na mga vivientes quien bien necesita este tiempo de soles. Takil report di Emil Tuban. Mga individual ya distribuye agua con el mga vivientes sa alina barangay Upper Calarian imaasin anoche. Aki na kanto'y kamino del Upper Calarian yaman pila al mga vivientes di la mga balde y bidon y drum para puede llenar de agua después este Kagawa de Santa María si Pepe Climaco junto con el disyutivo si Ronald Bernardo y aliba water tanker y acabadale agua con el mga vivientes sa alina lugar. Este lugar sila dale agua kay naigad agua taliga na di ila mga kasa kahit tali sila na altura lugar. So, aki na Kalarian, manada ki populasyon, no? So manada taming ki mga urban poor na el agua del aton water district, makatriste na maski na rason, hindi siyempre taliga kanila agua. So tatake kita advantage kay tsere kami pamilya na tsere water tank services. No, so grab kita sa opportunity para pwede dale na di aton mga konstituente este tiempo de calamidad. El dueño del water tanker ya pasa aquí na lugar iya pwede mirar sitwasyon del mga vivientes. Ta esperanza si tiene kanila ay dale agua. Por eso inicia sila junto con el antes alcalde Ben Climaco iya liba sila agua na lugar. Kay makalastima, tapasayo kipirmi, tamirikon mga gente triste kay no hay agua. So, yan initiate si Mambeng, yang kwento kumigo. So, automatic yan man dayo dale donation con el agua. El truck ba ya usa, el tanker, ustedes, sir? Sí, di mío si mga truck. El di la truck se manada hos para mas pronto asi salud agua al mga vivientes. Aquí na barangay Maasin, Senet lamen pila del mga vivientes na espera con el water tanker. Iya legal water tanker de Congressman Kimer Olaso, iya pwede dale agua kanila. Tarin de gracias el Kagawa de Maasin con el kongresista, kay grande ayuda este ng mga vivientes nila. Kunel si aton congressman, sir, numatuman sa awa, hindi kami gracias, akin na konstituente del mga Maasin, kay tadali to kanamon el suporta, habla pa sila, tadali serbisyo, e Olaso. El distribución del agua alina barangay Maasin, ya alcanza na seaside inabadyaw onde tormento el ración del agua cada día. Mientras tanto, el truck del Bureau of Fire Protection ya liba tamen agua aquí na Zamboanga City Police Office kahit la paltal di ila agua cada día. El bombero ta extende con dila hos derecho na tanque para tiene que usar mga pasilidad dila como na mga cárcel y na cada baño del edificio. El bombero reserva con el 5 fire truck para distribuir tamen agua con el mga vivientes na ciudad. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Good morning. Can I take your order? Can I check about sir na? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada bundle, saka dalawang bestseller sila. Okay, sir. Super combo. Isang ice optional. Magsundo na lang, ma'am. Thank you. It's Dunkin' Coffee time! Cool with life! Nothing like Dunkin'! Can't get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Wala na ko mag-dialysis. Oh, miundang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa ining kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Kung naayo man ang akong kuhan, lawas ng balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care gigamit para sa ija kidney. Tapos, waya na hangtod ko man duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care! Kidney Care! Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, atake ko ng high blood. Malabo ng mata ko, hindi na ako kita. Kung hindi ko kita may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. Ngayon, mag-take na ko iBerry. Noon, malabo ang mata ko, hindi ko makita ng tao. Ngayon, makita na ko tao. Yun to. Okay naman. Kaya, sige lang. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ako. Medyo may epekto man. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome! For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme, for only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. November is National Rice Awareness Month. Yo, si Haidil Diaz, hindi yo asi usik kanon o aros. Responsable yo. Let's grow local, buy local, eat local. Together, we support our local farmers. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la mga asunto que tiene hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Regional Summit del Cooperative Development Authority ya conduci aquí na ciudad. Takil report di Marites Espartero. Estel aka 5 anyo Regional Summit del Cooperative Development Authority o RCDA que conduce aquí na ciudad, donde participa el más o menos de 1,000 mga participantes, el quien atende y cerca 500 mga cooperativa na entero Región 9. Asegun con Concejal Joselito Litlit Macrohon, durante el tiempo él taagara con el Comitiva de Cooperative na Consejo Local, total asegun 200 mga cooperativa tiene el ciudad, pero talilang na 70 para 80% el activo. Quiere decir el otro mga cooperativa ya será por causa falta el soporte del gobierno. Yes, first time ese aquí ma'am na Zamboanga, no? STLP Regional Cooperative Summit, no, for Region 9. Ya tiyan daw se before tamen mga summit pero na otro mga probinsya hindi aki kanaton. Pati hindi tamen daw asina de grande el opportunity di aton cuando ya kita na region kay pwede kita ayuda hindi lang de Zamboanga asa el mga kooperatiba del otro LGU within Region 9. Igual aquí na ciudad de Zamboanga, sabi to, cuando yagara kita el committee, more than 200 el di aton cooperatives. But out of the 200 plus co-ops, around 70 to 80 lang el active. No? So mira to, bien manada kahit co-ops na kaya inactive, mainly because falta ka support del government, monitoring, mga asistensya, and guidance. Nakosa también niya habla el director regional del CDA 9, Ruben Cunanan, mucho asegun el cosa puede darle ayuda el agencia ng mga kooperativa, igual el mga credit, producers, y mga co-op, puede darle garantía, puede kanila ayuda. Based na di amo na records, el Manada Cooperative hindi successful na dila operation is one is lack of capital, and second, lack of personnel in documenting del di ilang mga transaksyon na kooperatiba. Kay at the end of the year, they are required to submit reports with the CDA, but unfortunately, pwede kita abla kay tanlisod pa sila mang comply na requirements. With regards to capital, mention na lang kami nyo kay this coming mga months di aton as a chene kami mga financial assistance dali kunal di aton mga kooperatiba. Small amount, but we believe this will really provide big help na di ila operations. Mientras tanto, según también con el Assistant Secretary del CDA, Dato Pendatun Desiban, si cosa el resulta del summit si tiene mga problema na un kooperatiba, el toma action enseguida con este el Central Office. Actualmente, na report ta recibi a segunda este mga kooperativa tapalta el suporta del gobierno, en particular el Startup Livelihood Capital Assistance. Por eso amo a según este el procura hace la agencia para levanta otra vez el otro pamaga cooperativa. Ako po ay nandirito para i-represent ang CDA National, particular our chairman, Yusek Joy Incabo, para po ipakita namin sa mga delegates ng 5th Regional Corporate Summit 2024 ng Region 9 ang aming suporta at pakikisa sa kanilang ginawang summit. At gusto rin namin, kanina rin po ay aking ipinarating sa kanila na kung ano man po yung mga concerns, issues ang kanilang mapag-usapan dito na kailangan ang aksyon ng Cooperative Development Authority ay agad-agad po namin ito ang aksyonan. El Summit asegon que participa mga concern na opisina igual el LGUs, diferentes mga stakeholders, DTI, TESDA, Bangko Sentral y mga diferentes mga exhibitors para man showcase di ilang mga produkto, iman motivate y el man inspire kilaya de grande el kontribusyon del mga kooperatiba na un syudad. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Manada gente anda na Artillery Boulevard anoche iya deha kalayat kunel mga basura o kalayat mga basura alin lugar. Yan na del mga vehikulo el canto del camino na Artillery Boulevard sa lina frontera del Sangguniang Panglungsod asa na gate del Pantalan. Ya kaya tabi manada mga tabende mga comida kung mga merienda como kwek-kwek también soft drinks. El mga viviendas to kumpra comida itaponen ng mga styrofoam i plastics isa ka ba sila o taka ba sila kome tadiha lang sila donde sila sinta. Pero mga basurahan na lugar para onde buta basura pero chene de este lleno ya kay nway kenta korekta dayon. Manada motorciclo ya parekuhi durante el checkpoint del police alina Recodo anoche. El personal sa Station 9 Ayala ya conduce checkpoint na Recodo iya checkya ko ng mga lisensya del mga chufer kada vehikulo y manada mga violacion el mga chufer de motorciclo. Tiene de estos mga chufer no hay licencia y registración y tiene kalila hindi taman helmet por eso yaman impound ko ila vehikulo. Tiene mga motorciclo ta evita ko ng checkpoint ya pwede mira lejos pa con el mga pulis. Polisi arresta con una persona con alegado shabu na bypass operation alina Campo Islam en Denantes madrugada. El City Drug Enforcement Unit ya conduce el bypass operation alina lugar y ya puede arrestar con Nasher Bani, 44 años, residente de Campo Islam. El policía puede confiscar 4 paquetes de alegado shabu, tali el valor na más de 1 millón de pesos. Con el sospechado ya le vaya el operativa na di ila estasyon. Un persona herido después con ese lancha el sospechado Alina Mampanga con la víctima ya puede conocer como si Samuel Barahama, 47 años, residente de Gaganao Cruz o Gaganao Cruz Drive na Mampang, ya se herida na su lado derecha detrás y ya le va con este na Zamboanga City Medical Center. El sospechado ya puede escapar y ya puede conocer como si Cocoy Nurilla, residente del Kapok, Pampanga. Investigación del polis taman tumahan este víctima el sospechado na video bar y quiere cantar el sospechado pero no hay con el dale Mike el víctima. Por eso ya tiene argumento y ya lancia con el sospechado o ya lancia el sospechado con el víctima. El policía tanod ya conduce el hot pursuit operation para el arresto del hechor. Buenas noches. Taki el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Ta afecta pa siempre con el entero Pilipinas el easterlies, mientras el Zamboanga Peninsula el posible según experiencia el isolated rain showers pa siempre. Maescura tiempo pa también el leva este na mga siguiente días. Mayor parte del día el experiencia según kita el caliente tiempo también. Amo es el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Good morning. Can I take your order? Can I check a butter na? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung Barkada Butter, saka dalawang bestseller sila. Okay po. Super combo. Isang ice coffee na. Magsundo na lang, ma'am. Thank you. It's Dunkin' Coffee time! Cool with Enhypen! Nothing like Dunkin'! Tell me cuando. Del ayer na di noticia que el barangay Tetuan ta principio prepara para el tiempo de aguacero. Buena según temprano para preparar para hindi ora-orada mientras available pa el mag-equipo y otro necesidad para hacer propia limpieza ng mga cosa kita sanggana pasada de agua. Pero el barangay de Tumaga, esta noche tabla que hindi pa siyempre sila libraw na posible avenida 180 porción del Ila Rio, el magareso sa proyecto no pa siyempre puede componer. Si del pasado mag-avenida mucho casa el yasumin agua mientras el magahente yakaba ebacua. Grande según el posibilidad que semejante el situación siyempre la experiencia el magaresidente sali. Asa mga oficina del gobyerno alina Tumaga hindi siyempre libraw na avenida. Cuánto veces ya según kanila ya sakak retrato ya pregunta que modo el destrozo ya ocurrí, pero hasta ahora no hay movimiento. Era el City Hall, precuraya actúa para evitar kita vida del gente el desgracia na avenida. Hindi pa atrasaw, tiene pa tiempo para componer mga destrozo na Rio de Tumaga para darle poco alivio con mga gente takeda na lugar. Si el Tetuan ta siya preparación era el otro barangay, ta prepara también para hindi manada o mandaan ataranta con el gente si tiempo ya de aguacero na ciudad. Mga vecinos, un poco de comentario lang para aquí na cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el dato de mga noticias para esta noche, abril 12, 2024. Y en calor del entero fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna ta habla muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.